sind zu der Zeit gekommen, die Zeugnisse und Einzellieder zu hören. Und es hatte sich keiner angemeldet, außer Papa Bento. Und darum bitten wir Papa Bento nach vorne. Er hatte, glaube ich, ein Zeugnis oder ein Lied für die Ehre des Herrn. Während er nach vorne kommt, applaudieren wir laut für die Ehre des Herrn. Shalom, Gemeinde Maranatha. Shalom. Bonne fête. Amen. Bonne fête. Amen. Pentecôte. Amen. Aujourd'hui, c'est le jour de la commencement de l'église. C'est le jour où Christ va commencer ma boma. Alors qui na bango balangwe. Na langwete Jova. Na langwete. Alléluia papé. Na ekosopa motema na ngai na Jehova Mashia. Ezalaki mokolo baki na bango ke basali boma eza mokolo ya lelo mokolo ekise bandaki mokolo molimo mosantu akitaki mokolo bandaki rakashi kendere papa oroba kashi karaba kondoro bebe egendere baba oya na kiyombe oya baka na kimbunza na chiluba oya baka na kisakata oya baka na kimanyanga na kimuntandu oya na kiportugais na espagnol azo yoka eza mokolo yango lelo eza lelo amen amen lelo eza mokolo ba Kristu ki mo Kristu penza na sima na Yesu Kristu ekokisamaki haleluya eza na nzembo na kokumisa Nzambe mokonzi azali oyo bakumbamelaka ebongo pona mokonzi na bakonzi tozala nini mokonzi azali oyo bakumbamelaka ebongo pona mokonzi na bakonzi basala nini tobenga Nzambe mokeli na mokili kosi na Yuda lelo akomi mokosi ya libota nanga tobenga Nzambe mokeli na mokili kosi na Yuda lelo akomi kosi ya oh nakopelisaka monoko epo yoza kolonanga nakotutaka tolo po yoza kosi ya libota nanga nakopelisaka monoko epo yoza kolonanga nakotutaka tolo po yoza kosi ya libota opesanga bomoi nasenga yango te za kolonanga kotutaka tolo po yoza likosi ya libota opelisanga moi nasenga yango te kolonanga nakotutaka tolo poyo likosi ya libota o esengo na yo nde makasi nanga poyo za kolonanga tutaka tolo poyo zali o esengo na yo makasi nanga za kolonanga tutaka tolo poyo za likosi ya libota o tutaka monoko za kolonanga kututaka tolo amen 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 nakumisi Nzambe po azali mokonzi azali oyo bagumbamelaka ebongo pona mokonzi na bakonzi tosalani amen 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 bien aimé nous allons accueillir aujourd'hui notre pasteur Théo c'est lui qui va prendre place comme vous le savez que le pasteur Pierre est au Congo et je vous demanderai quand la modératrice va appeler le pasteur Théo. Nous allons lui acclamer avec joie. Amen, amen. Hein? Amen. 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 Wir bitten einmal den Diener Gottes, Pastor Theo, nach vorne mit lautem Applaus um die Erweckung. Alléluia. Amen. On peut rester debout. Können wir stehen bleiben? Nous allons tout d'abord saluer le Seigneur. Wir werden als erstes den Herrn begrüßen. Dieu Tout-Puissant, Dieu de gloire. Allmächtiger Gott. Nous te disons merci. Wir danken dir. Seigneur, nous n'avons pas mérité de cette grâce. Vater, wir verdienen uns diese Gnade nicht. Mais il a plu à toi de nous donner ce souffle de vie. Aber es hat dir gefallen, uns den Odem zu geben. Et de faire partie de tous ces gens qui doivent célébrer la Pentecôte. Und dass wir teilhaben können in dem heutigen Pfingstgottesdienst. Seigneur, nous t'en sommes grandement. Vater, und dafür sind wir dir sehr dankbar. Seigneur, parce que tu es l'alpha et tu es l'oméga. Vater, denn du bist Alpha und Omega. Nous recommandons le début et la fin de ce programme. Wir übergeben den Anfang und auch das Ende dieses Programms in deinen Händen.
Et nous savons que tu es aussi Emmanuel, Dieu parmi nous. Und wir wissen auch, dass du Emmanuel bist, Gott unter uns. Et tu vas demeurer parmi nous. Und du wirst mit uns bleiben. Seigneur, nous voulons expérimenter la gloire du Saint-Esprit dans ce culte, Jésus. Vater, wir wollen heute in dem heutigen Gottesdienst die Herrlichkeit des Heiligen Geistes experimentieren. Nous voulons que les gens voient en nous les gens qui sont ivres du vin doux, Wir wollen, dass die Menschen in uns betrunkene Menschen vom Heiligen Geist sehen. qui est en réalité la puissance du Saint-Esprit qui agit en nous dans toute sa plénitude. Dass wir wirklich überfüllt sind mit dem Geist Gottes. Seigneur, agis. Heiliger Geist, wirke, Herr, wirke. Je suis en train de résister contre toute puissance des ténèbres. Ich widerstehe gegen alle Mächte des Feindes. Esprit de lourdeur Alle spirituelle. Geister der geistlichen Schwere Nous les bannissons de ce lieu. zerstören wir von diesem Ort. Nous les maudissons Und wir sagen, dass es keine Macht hat. et nous les chassons. Und wir vertreiben diese Au nom Geister. de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Seigneur, nous implantons ta voix ici. Vater, wir pflanzen dein Kreuz hier ein. Signe de ton autorité et de ta domination. Denn es ist das Zeichen deiner Domination und deiner Autorität. Reçois la gloire, Dir gebührt die Ehre, l'honneur die Anbetung et la puissance. und die Macht. Aujourd'hui et à jamais. Heute und für immer. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Tu peux prendre place. Wir können Platz nehmen. Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, je suis dans la joie de me retrouver parmi vous ici. Ihr Lieben im Herrn, ich bin sehr froh, heute unter euch sein zu dürfen. Je vous dis qu'il n'y a aucun métier aussi merveilleux que de servir le Seigneur. Es gibt keinen besseren Beruf, außer der dem Herrn zu dienen. Alléluia. Amen. Imaginez-vous, je viens de Madagascar. Ich komme von Madagaskar Je fais 2 semaines à Madagascar. und ich war 2 Wochen dort Oh, le Seigneur est merveilleux. und der Herr ist wunderbar. Il s'est passé de grandes choses à Es Madagascar. sind sehr großartige Dinge dort passiert. S'il ne dépendait que d'eux, je devais encore rester là-bas. Wenn es nur von denen abhängig wäre, würde ich auch bis jetzt noch dort sein. Alléluia. Amen. Oh, je suis vraiment dans une joie Ich inexprimable. bin wirklich sehr, sehr fröhlich. Alléluia. J'irai encore là-bas l'année Und ich prochaine. werde das nächste Jahr wieder Moi, dort sein. pasteur. Amen. Amen. Oh, on m'a proposé de contourner cette fois-ci tous les pays. Und diesmal hat man mir die Möglichkeit gegeben, alle Länder zu besuchen. Alléluia. Amen. Ça, c'est la bonté du Seigneur. Das ist wirklich die Güte des Herrn. Ici, je voudrais manifester aussi ma gratitude envers le pasteur Pierre Mouloukou. Und auch jetzt möchte ich dem Pastor Pierre Danksagung sprechen. Alléluia. Amen. Parce que quelqu'un te donné la chair de prêcher quand il n'est pas là, il s'agit d'une confiance, je dirais, énorme. Denn wenn jemand dir wirklich, ein Pastor gerade dir sein Alter anvertraut in seiner Abwesenheit, da spricht man wirklich von einem großen Vertrauen. Je vois combien il me considère. Und ich sehe, wie sehr er mich wertschätzt. C'est un sentiment qui est vraiment de Dieu. Und das ist wirklich ein Gefühl, das von dem Herrn kommt. Est-ce qu'on peut donner des acclamations pour le Können wir noch Seigneur? einmal applaudieren? Pose la question à ton frère, pose la question à ta sœur maintenant. Stelle deinem Bruder oder deiner Schwester eine Frage jetzt. Es-tu ivre du vin doux? Bist du betrunken von dem Wein? Il y a vin doux. Von dem süßen Wein? Ja. Juste Wein. Alléluia. Pose cette question encore. Stelle deinem Bruder, deinem Nachbarn die Frage. Bist du betrunken von dem süßen Wein? Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Meine Lieben im Herrn, il y a des choses qui se passent dans ce monde. es gibt Dinge, die in dieser Welt geschehen. Il y a les païens qui constatent, mais nous les chrétiens, nous-mêmes, nous ne les constatons pas. Es sind Heiden, die das erkennen, aber wir als Christen bemerken das nicht mal. Premièrement, Das Erste, on se dit, on est chrétien aujourd'hui. wir sagen uns selbst, okay, wir sind Christen. Moi, je sais que Jésus-Christ a laissé les disciples. Und ich weiß, dass Jesus Christus seine Jünger hinterlassen hat. Jésus n'a pas laissé les chrétiens. Jesus hat keine Christen hinterlassen. Qui ont donné les noms des chrétiens aux chrétiens? Wer hat den Christen diesen Titel gegeben als Christ? Ce sont les païens. Das sind Heiden. Ils ont constaté que ces gens-là étaient comme leurs maîtres. Sie haben bemerkt, dass eine bestimmte Menschengruppe sich so verhalten hat wie Christus. Demnach haben sie dieser Volksgruppe den Namen Christen gegeben. In Antioche. Antioche, pardon. In Antiochia, non? C'est Antioche. C'était dans la ville Ach, d'Antioche. das war in Antioch, genau.
Alléluia. Amen. Ils ont dit Christianos. Sie sagten Christianos. Ils sont comme Christ. Sie sind also wie Christus. Alléluia. Amen. Curieusement, le jour de la Pentecôte, Und gerade am Pfingsten le Saint-Esprit arriva. ist der Heilige Geist hinuntergekommen. Il saisit toute chair. Und er hat jeden einzelnen Menschen erfüllt. Oh, il y eut un bruit impétueux. Und es gab wirklich ein sehr lautes Geräusch. La Bible dit il y avait des Juifs pieds qui étaient à Jérusalem Die ce Bibel jour-là, sagt, es gab gottesfürchtige Juden an diesem Tag. qui célébraient aussi la Und Pentecôte. die auch Pfingsten gefeiert haben. Alléluia. Amen. Amen. La Pentecôte juive Dieses jüdische Pfingsten était le 50e jour après leur Pâques. war der 50. Tag nach dem Ostern. Alléluia. Amen. Amen. Et curieusement, Und verwunderlich il devait y avoir une autre Pentecôte. gab es ein anderes Pfingsten. C'était aussi le 50e jour après notre Pâques. Und das war auch der 50. Tag nach unserem Ostern. Alléluia. Amen. Moi, je me dis, Und ich stelle mir die Frage, c'était un changement de poste. war das ein Postwechsel? On devait changer l'ancien vin au nouveau vin. Man sollte also das alte Wein mit dem neuen Wein tauschen. Alléluia. Amen. Et les gens ont entendu les bruits. Die Menschen haben von diesem Gebrüll gehört. Ils se sont accourus vers les disciples. Und dann sind sie zu diesen Jüngern gegangen. Arrivés là-bas, Dort angekommen, ils attendaient ces gens parler. haben sie gehört, wie diese Menschen sprachen. Dans des langues étrangères. Sie sprachen auf unbekannte Sprachen. Mais chacun pouvait les comprendre dans sa propre langue. Aber jeder konnte seine Sprache wiedererkennen. Ce ne sont pas des chrétiens qui ont dit que nous sommes ivres. Und das waren keine Christen, die sagten, wir sind nüchtern. C'était quelques-uns parmi les gens qui sont venus. Das war einer von diesen Menschen, der dazu kam. Ils sont ivres de vin doux. Er sagte, sie sind betrunken von dem süßen Wein. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur. Meine Lieben im Herrn, Pourquoi la Pentecôte est aussi importante dans la vie des chrétiens? warum ist der Pfingsten wichtig in dem Leben eines Christen? Alléluia. Amen. Je vais faire 3 lectures importantes. Wir werden 3 wichtige Bibeltextstellen lesen, Parce que j'aime la Bible. denn ich liebe die Bibel. Alléluia. Amen. Nous commençons Wir par fangen an. Jean chapitre 14. Wir fangen an in Johannes Kapitel 14. Jean chapitre 14, nous sommes Johannes là. Kapitel 14 sind wir da. Nous allons lire le verset 26, je Wir pense. lesen den 26. Vers. Est-ce que chacun a trouvé? Hat jeder den Vers gefunden? Jean chapitre 14, verset 26. Johannes Kapitel 14, Vers 26. Je t'attends. Tu as trouvé? Ich warte auf dich, hast du es gefunden? Alléluia. Amen. La Bible me dit ceci. Die Bibel sagt Folgendes. Mais le consolateur, le Saint-Esprit, ou l'Esprit Saint, que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Ich lese den Namen des Herrn. Doch wenn der Vater den Ratgeber als mein Stellvertreter schickt, und damit meine ich den Heiligen Geist, wird er euch alles lehren und euch an alles erinnern, was ich euch gesagt habe. Bien-aimés dans le Seigneur, Meine Lieben im Herrn, ici nous remarquons que Jésus-Christ commence à aller vers la fin de son ministère. hier bemerken wir, dass Jesus Christus sich dem Ende seines Dienstes nähert. C'est de là qu'il commence à parler du Saint-Esprit. Das war da, ausgerechnet zu dem Zeitpunkt hat er angefangen, über den Heiligen Geist zu reden. Au départ, il ne parlait pas du Am Saint-Esprit. Anfang hat er den Heiligen Geist gar nicht erwähnt. Il arrive presque à la fin de son ministère. Und kurz vor dem Ende seines Dienstes Il commence à préparer son peuple. fängt er an, sein Volk vorzubereiten. Il parle du Saint-Esprit. Er spricht vom Heiligen Geist. Il parle du consolateur. Er spricht von dem Tröster, Qu'il viendra à son nom. der kommen wird in seinem Namen. Il sera envoyé par le Père. Und er wird vom Vater gesendet. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qu'il fera le Saint-Esprit? Was wird er tun, der Heilige Geist? Vous enseignera toutes choses Er wird euch über all diese Dinge belehren. et vous rappellera Er ce wird que j'ai euch dit. an all das erinnern, was ich euch gesagt habe. Bien-aimés, Meine Lieben, l'Église n'était pas encore là. die Gemeinde existierte noch nicht mal. C'est pourquoi Jésus-Christ dit, Darum sagte Jesus, restez ensemble à Jérusalem. bleibt gemeinsam in Jerusalem. Bien-aimés, une Église Meine Lieben, eine Gemeinde,
qui est sans Saint-Esprit, il n'est pas une église. Eine Gemeinde ohne den Heiligen Geist ist keine Gemeinde. Jésus-Christ lui-même le savait. Jesus Christus selbst wusste es. Raison pour laquelle il a dit restez à Jérusalem. Das war der Grund, weshalb er sagte, bleibt in Jerusalem. Il n'a pas dit allez enseigner ou bien aller chasser les démons. Il dit non, non, restez à Jérusalem. Er hat nicht gesagt, geht und vertreibt die Dämonen, geht und evangelisiert. Er sagte, bleibt in Jerusalem. Alléluia. Amen. En ces jours-là, An diesem Tag. nous allons lire maintenant, la modératrice Maman Amy avait déjà introduit les passages des Actes des Apôtres, chapitre 2, que nous allons lire maintenant. Wir lesen in der Apostelgeschichte, das ist auch der Vers, den wir in der Moderation gehört haben. Actes des Apôtres, chapitre 2, nous allons commencer par le verset premier. Apostelgeschichte 2, wir beginnen mit dem ersten Vers. Je vais lire au nom de Jésus. Ich lese im Namen des Herrn. La Bible dit, le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu comme je dis. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. La Bible dit au verset 3, les langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Or, il y avait en ce jour à Jérusalem des Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Je prends le verset 6. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut, et elle fut confondue parce que chacun les attendait parler dans sa langue, dans sa propre langue. Verset 7. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, et ils se disaient les uns aux autres, voici ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous les Galiléens? Et comme les entendons-nous dans notre propre langue, à chacun dans notre langue maternelle. Parthes, Mèdes, Alémites, ceux qui habitent dans la Mésopotamie, la Judée, la Cappadoce, le pont, l'Asie, la Phrygie, la Pamphylie, l'Égypte, le territoire de la Libye, voisine de la Cyrène, et ceux qui sont venus de Rome, juifs et prosélytes. Crétois et arabes, comment les entendons-nous parler dans nos langues de merveilles de Dieu? Ils étaient tous dans l'étonnement et sachant que penser, ils se disaient les uns aux autres, que veut dire ceci? Mais d'autres se moquaient et disaient, ils sont pleins de vin doux. Alléluia. Amen. Amen. Donc je me suis arrêté au verset 13. Ich habe also von ab Vers 1 bis Vers 13 gelesen. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimés, nous remarquons ici, comme je dis, Meine Lieben, wir bemerken hier, wie es geschrieben steht, les gens sont venus vers ces gens. die Menschen kamen zu diesen erfüllten Menschen vom Geist Gottes Ils ont entendu de bruit. und sie haben lautes Rauschen gehört. Et finalement, ils sont venus vers ces gens. Und letzten Endes sind sie dahin gegangen, wo sie dieses Rauschen gehört Mais haben. curieusement, tout le monde pouvait écouter ce que ces gens disaient dans des langues étrangères. Erstaunlicherweise konnte jeder seine Muttersprache erkennen. Alléluia. Amen. Raison pour laquelle j'aime très souvent, quand nous prions en langue, Deswegen mag ich es auch sehr, wenn man auf Zungensprache betet. demande parfois à Dieu, Bete zu dem Herrn, non seulement de parler en langue des anges, nicht nur, dass du in Engelszungen sprichst, que tu pries aussi à une langue étrangère que tu connais pas. sondern dass du auf einer fremden Sprache betest, also eine unbekannte Sprache betest. Alléluia. Amen. Nous remarquons ici, Wir bemerken hier, ces gens, ces disciples qui priaient, diese Jünger, die gebetet haben, d'autres personnes pouvaient les écouter dans leur langue. andere Menschen haben ihre Muttersprache wiedererkannt. Je connaissais une femme. Ich kannte eine Frau, La femme était une femme illettrée. und es war eine Frau aus Eritrea. Illettrée. Ach so, sie konnte nicht lesen, ja. Ungelernt, ja so. Mais, Analphabetin. genau, la femme vendait du pain. Und sie hat Brötchen verkauft.
Elle avait, je pense, 65 ou Und 70 sie ans. war ungefähr 65 oder 66 Jahre alt. Elle était prophétesse dans notre église. Und sie war eine Prophetin in unserer Gemeinde. Mais quand cette femme l'a prié, Und als diese Frau gebetet hat, elle pouvait parler en anglais mieux que Barack Obama. konnte sie auf Englisch beten, reden besser als Barack Obama. Maman Moulanga, quand elle priait, je vous dis, vous Diese pouvez ouvrir Frau, les yeux. wenn sie wirklich gebetet hat, würdet ihr eure Augen öffnen und euch denken, wie Je geht vois das? ce film, hein? Je suis dans Bin ich in einem falschen Film oder was? un faux film. Comment? Cette femme, où est-ce qu'elle a appris Diese l'anglais? Frau, woher hat sie denn Englisch reden gelernt? Mais après la prière, Aber nach dem elle Gottesdienst redevenait normale. war sie wieder ganz Vous normal. parlez en anglais, te regarde comme Und wenn du dann eine Frage auf Englisch gestellt hast, konnte sie die nicht beantworten. Alléluia. Amen. Amen. Arrivez à expérimenter ça aussi. Wir sollten anfangen, solche Dinge zu experimentieren. La Bible dit que Die Bibel sagt, sur leur tête, il y avait une langue comme la langue des fées. auf ihren Köpfen gab es eine Feuerflamme, wie eine Feuerzunge. Genau. Aujourd'hui, les gens font une erreur. Und heutzutage machen Menschen den Fehler, Oh Seigneur, envoie-nous la langue des fées. die sagen, Herr, sende uns die Feuerzunge. Alléluia. Amen. Bien aimé, il faut bien lire la Bible. Man sollte wirklich die Bibel gut lesen. Ce n'était pas la langue des fées. Es war nicht die Feuerzunge, C'était comme des langues des fées. es war wie. Der Heilige Geist kam wie eine Feuerzunge. C'était une représentation de cet esprit. Das war praktisch eine Repräsentation des Heiligen Geistes. Je voulais souligner parce que quand nous prions, j'ai déjà entendu les gens prier, Seigneur, envoie-nous des langues de feu. Und Non, jedes Mal, wenn man betet man, ja Herr, sende uns die Feuerzunge. corrigez cela. Das sollte Alléluia. man korrigieren. Bien aimé, revenons à notre sujet. Wir kommen wieder zurück zu unserem eigentlichen Thema. Je suis en train de dire ceci. Ich spreche über Folgendes. Nous sommes à la Pentecôte. Wir sind im Pfingsten. Mais cette Pentecôte que nous vivons ici, Aber die Art und Weise vom Pfingsten, die wir hier erleben, ce n'est pas la Pentecôte juive. ist nicht das jüdische Pfingsten, Cette fête-là qui arriva après la sortie de l'Égypte et la also Pâque. praktisch die Feier nach dem Ostern. Mais cette fête ici, Aber dieses Fest, worüber man hier spricht, c'était 50 jours après la Pâque des chrétiens. war 50 Tage nach dem Ostern der Christen. Donc après la mort et la Das résurrection de bedeutet, Jésus-Christ nach dem Tod und nach der Auferstehung von Jesus et la montée de Jésus-Christ au ciel. und nachdem Jesus Christus wieder hinaufgestiegen ist. Alléluia. Amen. Il faut compter 50 jours. Man sollte also 50 Tage zählen. Et il y a eu manifestation de la Pentecôte. Und dann hat sich der Heilige Geist manifestiert. Alléluia. Amen. Amen. Et c'était là la clé pour que l'église puisse commencer. Und das war der Schlüssel, das war praktisch der Beginn der Gemeinde. Le Saint-Esprit bien-aimé, Der Heilige Geist, meine Lieben, c'est la clé de l'église. ist der Schlüssel der Gemeinde. C'est l'Esprit de Dieu dans l'église. Der Geist Gottes in der Gemeinde, Une église est remplie de eine Saint-Esprit. Gemeinde, die vom Geist Gottes erfüllt ist, Ce n'est pas une église où on peut jouer. ist keine Gemeinde, wo man spielen kann. Raison pour laquelle je n'aime pas trop l'église qui a beaucoup de gens. Darum mag ich keine Gemeinden, die überfüllt sind. C'est bien Es ist natürlich gut, s'ils sont tous nés de nouveau. wenn sie alle neu geboren sind. Or, la réalité me dit que là Aber où die il y a Realität sagt mir, beaucoup de gens, da wo es viele Menschen gibt, de nos jours, c'est une fête dann ist es natürlich eine Feier. comme une fête des païens. Wie eine Feier der Heiden. Certaines personnes viennent montrer les habits, Andere Menschen kommen, um ihre Klamotten zu zeigen, les autres attendent que le culte se termine, il a ses marchandises à vendre. dass der Gottesdienst endlich vorbei ist, damit sie Geschäfte betreiben können. Alléluia. Amen. Ou bien ils veulent se changer de nouvelles. Oder andere Menschen kommen einfach, um Neuigkeiten auszutauschen. Où sont les vrais Wo sind adorateurs? die wahren Anbeter? Où sont les vrais Wo adorateurs? sind die wahren Anbeter, Dont Jean chapitre 4, verset 21 à 23 parle. wovon Johannes Kapitel 4 spricht? L'heure vient, elle est déjà venue, Die Zeit ist da und sie ist schon bereits gekommen, où les vrais wo die adorateurs wahren Anbeter adoreront den Herrn anbeten le werden, Père den Vater anbeten en werden, esprit et en in Geist vérité. und in Wahrheit. La Bible ajoute, Die Bibel fügt ce hinzu, sont là les adorateurs que notre Dieu demande. das sind die Anbeter, von denen unser Herr spricht. Alléluia, bien-aimés. Amen. Soyez dans la joie quand ils prient dans l'esprit. Wir sollten in Freude sein, wenn wir im Geist beten. L'église est devenue malade Die parce Gemeinde ist krank geworden, qu'elle est devenue charnelle. weil die Gemeinde nur noch aus dem Fleisch lebt. Alléluia. Amen. Bien-aimés, Meine Lieben, l'église, die Gemeinde, quand quelqu'un a raté sa vie dans le monde, wenn jemand sein Leben verschwendet hat in der Welt, sa dernière chance, seine letzte Chance
reste l'église. ist die Gemeinde. Alléluia. Amen. Parce que c'est Dieu qui détient les destins de quelqu'un. Denn Gott hält die Bestimmung eines Menschen in seinen Händen. Là où le monde t'a rejeté, Da, wo die Welt dich verworfen hat, mais Dieu peut te donner encore une nouvelle kann chance. Gott dir eine neue Chance geben. Là où tu as raté Da, ton mariage, wo du deine Ehe verpasst hast, mais Dieu peut te donner un nouveau kann mari. Gott dir einen neuen Mann oder eine neue Frau geben. Alléluia. Amen. Là où tu as eu beaucoup d'échecs dans la vie, Da, wo du sehr viele Misserfolge erlitten hast, Dieu va te dire, kann Gott dir sagen, pousse un peu tes genoux. du was soll ich sagen? Genau. Genau, mach deine Knie sauber. Et continue ta route. Und geh weiter auf deinen Weg. Parce que je suis toujours avec toi. Denn ich bin immer noch an deiner Seite. David dit, David sagt, même dans la vallée de séjour de la mort, selbst wenn ich über den Tod gehe, ta houlette et ton bâton me rassurent. dein Stock wird mir immer noch diese Sicherheit geben. Car tu es avec moi. Denn du bist immer noch an meiner Seite. Alléluia. Amen. Bien-aimé, mon père me disait toujours, Mein Vater sagte mir immer, je serai toujours avec ich toi. werde immer an deiner Seite sein. Aussi longtemps que je vivrai, Solange ich lebe, je me battrai pour toi. werde ich immer für dich kämpfen. Où est mon père aujourd'hui? Wo ist mein Vater denn Mon, heute? mon père est mort. Mein Vater ist tot. Mais Dieu dit ceci, Aber der Herr sagt, je ne t'abandonnerai ich jamais. werde dich niemals Je verlassen. ne te laisserai Ich werde jamais. dich niemals im Stich Je lassen. serai toujours Ich werde avec toi. immer an deiner Seite sein. Alléluia. Amen. Bien-aimé, le Saint-Esprit, Der Heilige Geist, meine Lieben, c'est lui qui est la clé de l'église. er ist der Schlüssel der Gemeinde. C'est lui qui garantit la prospérité de l'église. Er garantiert den Wachstum der Gemeinde. C'est lui qui rend possible le miracle à l'église. Er lässt Wunder möglich machen in der Gemeinde. C'est lui qui séduit le monde. Und Il séduit le monde. er verführt die Welt, Yeah, pour venir à Jésus. damit die Welt zu Jesus kommt. Bien-aimé, Meine Lieben, vous savez, nous, ici à l'église, nous n'avons pas besoin de miracles. wisst ihr, hier in der Gemeinde, wir brauchen ja keine Wunder. Ce sont les gens qui sont dehors. Das sind Menschen, die außerhalb der Gemeinde sind. Quand j'amène la Bible, Wenn ich meine Bibel ils vont dire, bringe, c'est un livre que Exact. quelqu'un a écrit qui prouve que c'est Dieu qui a das écrit. ist einfach nur ein Buch. Was beweist denn, dass es von Gott geschrieben ist, dass es von Dienern des Herrn geschrieben ist? Mais bien-aimé, regardez Pierre, Meine Lieben, schaut auf Petrus avec Jean. und Johannes. Ils sont devant la porte qu'on appelait Belle. Sie standen vor der Tür, vor dem hübschen Tor. Il y avait là chaque jour un paralytique Und es gab jeden Tag da einen Gelähmten, qui mendiait chaque jour. der jedes Mal gebettelt hat. Écoutez-moi bien, bien-aimé. Hört mir zu. Il s'attendait à une Ja, aumône warte. de la part de l'apôtre Jean et Pierre. Er hat gewartet, dass Petrus und Johannes ihm etwas geben, Geld zum Beispiel. Regarde ce que Pierre dit. Und schaut, was Petrus sagt. Regardez-nous bien. Schau uns gut an. Il dit, nous Er n'avons sagt, ni or, wir haben kein Gold, ni argent. wir haben kein Geld. Alléluia. Amen. Nous n'avons ni or, ni argent. Wir haben kein Gold und kein Geld. Et Pierre change directement son langage. Und Petrus hat sofort seine Aussprache gewechselt. Il a commencé par nous. Und er hat gesagt, wir. Il change directement par je. Und dann sagt er, ich. Ce que je. Das, was ich habe. Je te dis, au nom de Ich Jésus-Christ, sage dir im Namen Jesus Christus, lève-toi. et steh marche. auf und gehe. Alléluia. Amen. Parce que Pierre savait, Denn Petrus wusste, ce qui était en lui das, was in ihm ist, était plus fort ist viel stärker que ce qui était dans ce paralytique. als das, was in diesem gelähmten Menschen war. Oh, Alléluia. Amen. Ces derniers temps, je suis en train d'expérimenter quelque chose. In der letzten Zeit experimentiere ich etwas Sur le surnaturel. über das Übernatürliche. Alléluia. Amen. Je suis en train d'expérimenter ce Ich qu'on appelle le experimentiere surnaturel. das Übernatürliche. Je me dis, nous sommes dans le Nouveau Testament. Und ich denke mir, wir sind im Neuen Testament. Pourquoi les apôtres, parmi eux, il s'est passé des miracles? Und warum gab es Wunder zwischen den Jüngern? Mais chez nous, il ne se passe presque pas. Und bei uns sehr selten. Mais pourquoi? Aber warum? J'ai commencé à méditer la parole de Dieu bien-aimé. Dann habe ich angefangen, das Wort Gottes zu meditieren, meine Lieben. Je suis tombé sur un verset. Und ich bin auf einen bestimmten Vers gefallen. Éphésiens chapitre 3. Epheser Kapitel 3. Je vais lire ça pour toi. Ich werde es lesen für dich. Nous parlons de l'esprit. Hein? Wir sprechen von dem Heiligen Geist. Est-ce que tu as trouvé? Hast du es gefunden? Éphésiens chapitre 3, verset 20. Epheser Kapitel 3, Vers 20. Asseyez-vous. Ja. Voilà. Ich lese im Namen des Herrn.
Durch die mächtige Kraft, die in uns wirkt, kann Gott unendlich viel mehr tun, als wir je bitten oder auch nur hoffen würden. Alléluia. Amen. Bien-aimé, la Bible dit Die ceci. Bibel sagt Folgendes, meine Lieben. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous infiniment, au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Oh, est-ce que quelqu'un a compris ce verset? Hat jemand diesen Vers verstanden? Est-ce que tu as compris? Hast du diesen Vers verstanden? La Bible dit, oh, Die Bibel sagt, à celui qui peut faire par la puissance. On dit par la puissance. sie sagt, durch die mächtige Kraft. À celui qui peut faire par la puissance. Derjenige, der durch die Macht. Alléluia. Amen. Cette puissance agit où? In wem wirkt diese Macht? Qui agit? Wer wirkt? Le Saint-Esprit. Né, agit où? L'infiniment, au-delà de tout ce qui est. Lisez bien ce verset. Lest diesen Vers noch einmal richtig. Où se trouve cette puissance? Wo befindet sich denn diese Kraft? En nous, En nous. In en uns. nous, Alléluia. en nous Amen. les chrétiens. Oh, peuple de Dieu, église de Dieu, écoutez-moi bien. Gemeinde Maranatha, Où hört se zu. trouve la puissance? Wo befindet sich denn diese Macht? La puissance ne se trouve pas en Dieu, mais la Die puissance se Macht trouve en befindet sich nous. nicht nur in Amen. Gott, sondern Amen. auch in uns Menschen. Alléluia. Ils sont Amen. puissants. Alléluia. Amen. J'avais dérangé les gens à Madagascar. Ich habe die Menschen in Madagaskar ein bisschen genervt. Je leur ai dit, Ich sagte zu ihnen, écoutez, hört mir zu. chacun a son indi. Jeder hat sein Handy. Montrez, ils ont chacun montré son Zeigt. indi. Jeder hat sein Handy gezeigt. Je suis à Zachtet. Und ich bin jetzt in Saarstedt. Je vais aller à Cologne. Und ich möchte nach Köln. Je veux que les gens puissent me joindre au téléphone. Und ich möchte, dass ich erreichbar bin für die Menschen, die mich unterwegs anrufen können. N'est-ce pas que je vais charger mon téléphone Dann werde ich doch mein Handy aufladen, oder nicht? à 100%, 100%ig. infiniment, donc dans la plénitude, comme la Bible dit ici. Genauso hier, wie die Bibel es uns sagt. Parce que si je charge à 20%, Wenn ich nur 20% mein Handy à un moment auflade, donné, mon téléphone wird va mein s'éteindre. Handy doch automatisch N'est-ce nochmal pas? ausgehen. Tout le monde qui va masser, c'est ma puissance, c'est ma charge qui sera déchargée. Jeder Mensch, der dann zu mir kommt, kann mich da nicht erreichen, denn meine Alléluia. Kraft ist nicht mehr da. Ouvrez bien vos yeux. Öffnet wirklich eure Augen, meine Lieben. Nous ne résistons pas. Wir erleiden Misserfolge, Nous, parce que nous ne comprenons pas le langage de Dieu. weil wir die Aussprache Gottes nicht verstehen. Alléluia. Amen. Si tu charges à 20% parce que tu étais pressé, Wenn du 20% lädst, weil du einfach in Hektik warst, donc tu vas remarquer qu'à un moment donné, ton téléphone sera dann déchargé. wirst du bemerken, dass dein Handy an einem bestimmten Zeitpunkt ausgeht. Tu vas rater tous les Dann appels qui wirst du vont alle suivre après. diese Anrufe verpassen. Jesus. Alléluia. Amen. Mais celui qui a chargé à 100%, Aber derjenige, der zu 100% sein Handy aufgeladen hat, à tout moment quand on l'appelle, il jedes sera- Mal, wenn man ihn anruft, wird er doch erreichbar sein. C'est pourquoi on dit toujours soyez remplis du Deswegen sagt man, Saint-Esprit. seid immer, seid permanent von dem Heiligen Geist On ne dit erfüllt. pas soyez à moitié remplis. Man sagt nicht, seid Dans zur sa Hälfte plénitude. erfüllt, seid wirklich zur Vollkommenheit erfüllt. Alléluia. Amen. Amen. Je vais poser encore une question. Ich werde noch eine weitere Frage stellen. Qui a déjà entendu parler du diable? Wer hat schon mal vom Teufel reden hören? Tu n'as pas vu, mais tu as entendu parler. Natürlich nicht gesehen, aber wir hören. Est-ce qu'il a une puissance, oui ou non? Hat der Teufel auch Macht? Ok? Est-ce que sa puissance est mauvaise ou bien elle est bonne? Ist seine Macht im positiven Sinne oder im negativen Sinne? Hein? Mauvaise. Moi, je dis que c'est une bonne puissance. Ich sage, er hat eine gute Macht. J'aime même ça. Ich mag seine Macht. Oui, c'est une bonne puissance. Ja, das ist eine gute Macht. Comment ça? C'est ce que je vais expliquer. Das La ist das, puissance was ich du jetzt diable, erklären c'est werde. une bonne puissance. C'est Die une bonne Macht puissance. des Feindes ist gar nicht mal so schlecht. Je te scandalise, hein? Das ist natürlich ein Skandal, wenn ich das sage. Je t'explique. Ich erkläre es dir. Tout d'abord, où est-ce qu'il a trouvé cette puissance? Woher hat er denn diese Macht? En Dieu. Hein? En Dieu. Non. Satan n'a pas eu cette puissance de Dieu. Diese Macht hat der Feind nicht von Gott. Il a eu cette puissance où? Woher hat der Feind seine Macht erworben? Allô? Allô? Oui, que Dieu te bénisse. Quel homme? Von welchen Menschen? Hein? Non. Très bien. Von Adam. Sois béni. Il a réussi d'Adam. Der Feind hat seine Macht durch Adam bekommen. Que Dieu te bénisse. Dass der Herr dich segnet. Ce n'est pas toi qui as dit ça, c'est Nicht Dieu du qui hast t'a das gesagt, inspiré. sondern Gott hat dich Alléluia. inspiriert. Amen. Cette puissance, Diese Satan Macht. l'a eu d'Adam. Hat Satan von Adam bekommen.
Parce que Satan était déjà chassé des jardins. Weil Adam schon Satan wurde schon vom Eden vertrieben. Vous comprenez? Versteht ihr? Et Dieu, quand il a établi Adam et Ève, il leur a donné la puissance. Und als Gott Adam und Eva erschuf, hat er ihnen auch diese Macht gegeben. Alléluia. Amen. Pourquoi? Pour veiller sur les jardins. Warum? Damit sie über Garten Eden wachen können. Pour dominer sur Damit sie les autres créatures. dominieren über die anderen Kreaturen. Vous comprenez? Versteht ihr bis Alléluia. Amen. Bien aimé, j'aime la Bible. Ich liebe die Bibel. J'aime que quand quelqu'un médite la Bible, comprenne le vrai sens de la Bible. Sinon, vous allez prendre une autre direction. Das ist wichtig, dass wenn ihr die Bibel lest, dass ihr wirklich den Sinn dahinter versteht, sonst werdet ihr eine ganz andere Richtung annehmen. Alléluia. Amen. Le jour où l'homme a péché. Der Tag, an dem der Mensch gesündigt hat. Et c'est le jour là où le diable a volé son pouvoir. Das war der Tag, an dem der Feind die Macht von dem Menschen genommen Ce hat. n'est pas de Dieu, mais il a pris ça d'Adam. Folglich hat Satan nicht seine Macht von Gott bekommen, sondern von den Menschen. Veux-tu être scandalisé encore? Möchtest du noch mehr Skandale erleben? Lisons un peu Luc. Dann lesen wir in Lukas. Hein? C'était pas dans ma tête, mais Das war eigentlich nicht im Plan, aber Alléluia. Luc. Nous allons prendre Luc. wir lesen in Lukas. Voilà. Oh, c'est très bon. Luc chapitre Lukas Kapitel 4. 4. Nous prenons le verset 5. Wir lesen den 5. Vers. Lukas Kapitel 4, Vers 5. Est-ce qu'on a trouvé? Haben wir es alle gefunden? Allez, maman Émilie nous a. Wir lesen den Namen des Herrn. Da führte der Teufel ihn auf die Höhe und zeigte ihm alle Königreiche der Welt in einem Augenblick. Weiter. Ja. Und er sagte zu ihm, ich will dir Macht über diese Länder und all ihre Reichtümer geben. Denn ich verfüge über sie und kann sie geben, wem ich will. Das alles werde ich dir schenken, wenn du niederkniest und mich anbetest. Alléluia. Amen. Vous comprenez? Je vais lire ça en français. Versteht ihr? Ich lese nochmal auf Französisch. La Bible dit, le diable l'ayant élevé, lui montra en un instant tout le royaume de la terre. Il dit quoi? Et lui dit au verset 6, je te donnerai toute cette puissance et la gloire de ce royaume. Car, écoutez maintenant, car elle m'a été donnée et je la donne à qui je vais. Car il m'a été donné. Also die Macht wurde mir gegeben. Dans- Die Welt wurde mir gegeben. Dans d'autres versions, c'est écrit car il m'a été remise. In anderen Übersetzungen heißt es, denn die Welt wurde mir zurückgegeben. Alléluia. Amen. Ce qui veut dire, ce n'est pas sa puissance. Das heißt- Il a pris ça quelque Das part. heißt, es ist nicht seine Macht, C'est la es wurde vérité. ihm von irgendwo Halleluja. gegeben. Appartenez pas. Donc il a pris ça quelque part. Das heißt, er hat die Macht von irgendwo Et her maintenant il le donne à qui il veut. und er verteilt jetzt diese Macht zu wem er will. Imagine toi tu travailles ici en Europe. Stell dir vor, du arbeitest hier in Europa. Du 1er jusqu'au 30. Vom 1. Januar bis zum 31. Dezember. Tu as ton salaire à la fin du Und du mois. bekommst jeden Ende des Monats dein Geld, dein Gehalt. Tu es sûr que l'argent que tu dois envoyer à quelqu'un qui est en Afrique, il va vraiment gérer cet argent comme toi-même tu as travaillé ici. Bist du dir sicher, dass die Person, der du Geld überweist, zum Beispiel in Afrika, dass die Person so mit dem Geld umgehen wird, wie du damit umgegangen wärst? Ils n'ont pas souffert pour Sie cet haben für argent. dieses Geld nicht gelitten. Ils vont l'utiliser comme ils Sie veulent. werden es ausgeben, wie es ihnen gefällt. Alléluia. Amen. Amen. C'est la même chose avec le diable. Es ist dasselbe mit dem Feind. Il a pris chez Adam, Er hat diese Macht von Adam. pour Adam, le même pouvoir, parce qu'il n'y a pas de pouvoir, il n'y a pas de puissance, il n'y a qu'une seule puissance, il n'y en a pas deux. Er hat diese eine Macht, die der Herr Adam gegeben hat, diese Macht hat er von Adam gestohlen. Donc ce pouvoir vient de Dieu. Das heißt, indirekt kommt also diese Macht von Gott. Donc il n'y a pas de pouvoir du diable, ça n'existe pas. Das heißt, die Macht des Feindes gibt es eigentlich nicht. Ça n'existe pas. Das gibt es nicht. Il n'y a qu'un seul pouvoir. Es gibt eine einzige Macht. Je suis en train d'expliquer. Ich erkläre es euch. Vous savez, je vais prendre un couteau. Zum Beispiel ein Messer. Si tu prépares bien, non, à la maison. Ja. Fumboa, pondo, allez. Ouais, tu vois, je te donne le couteau. Quand Ich gebe dir ein Messer tu as des oignons, hein. und du hast zum Beispiel Zwiebeln. Qu'est-ce que tu vas faire avec le couteau? Was wirst du mit dem Messer machen? N'est-ce pas pour couper bien Natürlich, um das Ganze zu schneiden. Tu vas, Zwiebeln zum tu Beispiel. vas dire c'est très important ça, les couteaux, je ne peux pas travailler, n'est-ce pas? Ohne das Messer kannst du nicht arbeiten. Pour toi c'est important parce que tu Das ist cuisines. sehr wichtig für jemanden, der kocht.
das ein Messer hat. Mais prends le même couteau, Aber nehme dieses Messer donne ça à un assassin. Qu'est-ce qu'il va faire? und gebe es einem Mörder. Was wird er tun? Hein? Ou bien Amokläufer, ou bien Oder einem Amokläufer. Hein? Et qu'est-ce qu'il va faire avec Was lui? wird er mit diesem Messer Mais il va machen? tuer les gens. Er wird Menschen Le même couteau que toi tu as préparé avec. Dasselbe Messer, womit du gekocht hast. Vous comprenez? Versteht ihr, was ich C'est meine? ça le problème du diable. Und das ist das Problem des Feindes. Le pouvoir que Adam a utilisé pour veiller sur les jardins, Die Macht, die Adam von Gott bekommen hat, um über Eden zu wachen, pour dominer sur les créatures comme Dieu l'a dit, um über die anderen Geschöpfe zu wachen, d'une façon positive, bien sûr. natürlich positiv. Mais lui, il prend les mêmes pouvoirs, Er hat diese selbe Macht genommen il l'utilise pour la sorcellerie, und er hat es verwendet für schlechte Dinge, pour faire du mal aux autres. um den Menschen mitzutun. C'est le même pouvoir. Das ist dieselbe eine Macht. Alléluia. Amen. Je vais prendre même le pistolet, le revolver. Oder ich spreche von einer Waffe. La personne qui a inventé le revolver, Derjenige, der dieses Revolver erfunden hat. c'était pour se protéger contre les attaques, n'est-ce Das pas? war doch einfach, um sich zu verteidigen, um sich zu beschützen vor Angriffen. Mais donne maintenant un revolver à un bandit. Aber gebe jetzt einem Banditen einen Revolver. Qu'est-ce qu'il va faire avec? Was wird er damit tun? N'est-ce pas qu'il va tuer les gens? Natürlich wird er die Menschen Mais damit umbringen. c'est la même Aber arme. es ist dieselbe Waffe. C'est ça ce qu'on appelle la puissance. Und das ist das, was praktisch, was in dem Beispiel die Macht C'est la widerspiegelt. puissance qui vient de Dieu, qu'il a C'est donné, die Macht. qu'il partit à Adam. Es ist die Macht Gottes, die er teilweise Adam gegeben hat. Alléluia. Amen. C'est pourquoi il ne faut pas avoir peur du diable. Darum solltest du dich nicht fürchten vor dem Feind. Est-ce que quelqu'un m'a compris? Versteht mich einer? Ne dis plus, oh non, le pouvoir Sagt du diable niemals, est oh, mauvais. ja, der Feind ist, Non, non, die non. Macht des Feindes ist böse. C'est l'usage qui est mauvais. Es ist die Nutzung, seine Nutzung ist falsch. Est-ce que quelqu'un m'a compris? Versteht ihr das? Amen. Bien aimé, j'avance. Ich gehe weiter. Je suis en train de parler Ich ici spreche hier de l'Église. über die Gemeinde. Quand le Saint-Esprit est dans l'Église, Wenn der Heilige Geist in der Gemeinde ist, même le diable n'aura pas facile à agir dans cette Église. dann kann der Feind nicht einfach wirken in der Gemeinde. Parce que l'Église est donc vit en esprit. Der Feind wird es nicht einfach haben, in der Gemeinde zu wirken, denn der Geist Gottes lebt in der Gemeinde praktisch. Parce que l'Église vit dans la vérité. Weil die Gemeinde in der Wahrheit lebt. Alléluia. Amen. Amen. Vous allez remarquer que ça sera une Église qui prie. Ihr werdet bemerken, eine Gemeinde, die betet. Ce n'est pas tu te décourages parce qu'il n'y a pas beaucoup de gens. Da kann man sich nicht entmutigen, weil man wenig ist, weil man wenige Menschen sind. Est-ce qu'il peut comprendre que celui que nous adorons chaque jour, Jésus-Christ, Derjenige, den wir anbeten, Jesus Christus, autour de lui, il n'avait que 12 personnes. rundherum von ihm hatte er nur 12 Personen. Est-ce que vous avez déjà raisonné là-dessus? Habt ihr schon mal darüber nachgedacht? Il n'avait que 12 Er personnes hatte 12 Personen et quelques femmes. und ein paar Frauen. Quand les gens venaient, Als 5 die 000 Menschen personnes, kamen, ils mangeaient 5000 du pain, Menschen, tout die ça. haben sich von dem Brot bedient. Qu'est-ce qu'ils disaient? Was sagten sie? Renvoyez-moi la foule. Bringt mir die Volksmenge. Achso, weg. Regardez. Achso, die Volksmenge soll weggehen. Vous comprenez? Versteht ihr? Mais aujourd'hui, Aber heutzutage tu invites quelqu'un dans une église. lädst du jemanden ein in die C'est combien de Gemeinde. personnes? Wie viele Personen gehen da hin? Oh, nous sommes 5, 10. Ja, wir sind Ouais, je viendrai, hein. Ja, ich werde kommen. Il ne viendra pas. Er wird nie kommen. Alléluia. Vous êtes, oh, nous sommes 250, Oh, das 300. sind 250 Menschen. Vous allez voir 200 une femme Menschen. avec des talents. Natürlich kommen die Frauen dann mit High Vite. Heels, alle Alléluia. ganz schnell. L'homme là avec un costard. Und der Mann mit einem Anzug. Alléluia. Amen. Bien aimé, je suis en train de parler du surnaturel. Ich spreche über das Übernatürliche. Si tu veux devenir Wenn surnaturel, du übernatürlich werden möchtest, j'ai compris une chose. habe ich etwas verstanden. Vous savez, qui rend les gens surnaturels? Wer macht die Menschen übernatürlich? C'est Dieu. Gott. Comment? Wie? Par Jésus-Christ et le Saint-Esprit. Durch Jesus und durch den Heiligen Geist. Ces hommes-là, les jours de la Pentecôte, Diese Menschen am Pfingsten, ils sont devenus autres que ce qu'ils étaient avant. sie sind anders geworden, als sie zuvor waren. Alléluia. Amen. Amen. Pierre qui était timide, Petrus, der schüchtern war, qui était peureux, der ängstlich war, mais il a donné le meilleur campagne d'évangélisation, la première dans le Nouveau er Testament. hat als erster hat er wirklich das Evangelium Gottes mit Macht verkündet. Alléluia. Il n'a pas eu peur ce jour-là. Und er hat sich nicht gescheut an diesem Tag. Er hat Il keine a, Angst gehabt. il a parlé de la bonté de Dieu. Er hat von der Güte Gottes gesprochen. Alléluia. Amen. Je suis en train de te dire quelque chose. Ich sage dir etwas. Tu dis que tu es rempli du Du Saint-Esprit. sagst, du bist vom Heiligen Geist erfüllt. Le Saint-Esprit de Dieu pousse quelqu'un à sortir. Der Geist Gottes bringt jemanden dazu, rauszugehen.
Alléluia. Amen. Mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Aber was passiert heutzutage, Si quelqu'un est rempli du Saint-Esprit aujourd'hui, wenn ein Mensch heutzutage von dem Heiligen Geist erfüllt ist, selon ce qu'il dit, nach dem, was er sagt? mais pourquoi tu es toujours enfermé? Warum bist du dann immer noch zurückgehalten? Les disciples étaient enfermés dans une chambre qu'on appelle la chambre haute. Die Jünger waren verschlossen in einem Raum, in einem heiligen Raum. Mais quand le Saint-Esprit est venu, Aber als der Geist Gottes kam, c'est un esprit qui ne te laisse pas tranquille. das war ein Geist, der dich nicht in Ruhe gelassen hat. C'est un esprit qui va te Es war bouger. ein Geist, der dich wirklich in Bewegung gebracht hat. C'est un esprit qui va te pousser à Es war ein parler. Geist, der dich dazu gebracht hat, zu reden. C'est un esprit qui va te Es pousser war à ein bousculer le monde. Geist, der dich dazu gebracht hat, Bewegung zu bringen in dieser Welt. Alléluia. Amen. Mais tu es dans ton milieu du travail, tu as même peur de dire aux gens que tu es chrétien. Aber du bist bei dir auf der Arbeit und hast Angst zu sagen, dass du ein Christ bist. Alléluia. Amen. Hein, Rachel? Na, Rachel? Hein? Tu es quelque part, tu as peur de témoigner ta foi chrétienne. Du bist irgendwo und du schämst dich dafür, dich zu deinem Glauben zu bekennen. Alléluia. Nous remarquons les musulmans bien-aimés. Wir bemerken Muslime, Nous disons que non, ils prient un Dieu mort. wir sagen, ja, sie beten einen toten Gott an. Qui ne sait pas que les musulmans ont fait le ramadan? Wer weiß nicht, dass die Muslime ihren Ramadan gemacht haben? Et puis, ils n'ont pas honte. Und sie schämen sich nicht. Il est l'heure au moment où je pars prier. Hein. Il a son petit tapis. Er hat seinen Ah, il Teppich, prie. deckt es auf und betet. Moi, je suis dit. Und ich dachte mir, Salut à tous, salam alaikum, salam alaikum. Alléluia. Mais nous, les chrétiens, aber wir Christen, si nous pouvons aussi avoir cette wenn wir initiative. wirklich diese Initiative ergreifen können, Une fois dans l'année, on dit que voilà, on va décréter un jeûne, hein, par exemple, d'une semaine. dass wirklich alle Christen sich zusammentun und sagen, wir werden für eine Woche On lang va durchfasten. prier les dieux Wir vivants. werden beten zu dem lebendigen Gott. Bien-aimés, Meine Lieben, à Ninive, in Ninive, quand Dieu voulait punir cette ville, als der Herr diese Stadt bestrafen wollte, il envoya Jonas. hat er Jonas gesandt. Il dit, va prêcher à Und ce er sagte, peuple. geh und predige dieses Volk. Si ce peuple ne se répand pas, Wenn dieses Volk sich nicht bekehren sollte, je vais détruire cette nation. dann werde ich diese Nation zerstören. On dit plus de 120 000 Und die personnes Bibel sagt, mehr als 120.000 Menschen ont mis des sacs. haben sich in Säcke gekleidet Ils ont prié und sie haben gebetet, pour se repentir. damit sie sich bekehren, damit der Herr Gnade mit ihnen hat. Alléluia. Amen. On a dit même les animaux Die Bibel à cet sagt, endroit n'ont pas selbst mangé. die Tiere haben nicht gegessen. On dit que Dieu est revenu à sa décision. Und der Herr ist wieder zu der anderen Entscheidung zurückgekommen. Chrétien, où es-tu? Christ, wo bist du? Chrétien, où suis-je? Christ, wo bin ich? La Pentecôte, c'est notre jour. Pfingsten ist unser Tag. Bien-aimé, Alléluia. la Pentecôte, Pfingsten, c'est même le son de l'église, bien-aimé. es ist wichtig für die Gemeinde. Amen, amen, amen. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Bien-aimé, pourquoi Meine Lieben, warum tu es toujours tiède, tu ne changes pas? veränderst du dich? Warum bist du immer noch lauwarm? Je parlais du surnaturel. Ich spreche von dem Übernatürlichen. Bien-aimé, un chrétien qui est rempli du Ein Saint-Esprit. Christ, der vom Heiligen Geist erfüllt ist. Je parlais du portable. Ich habe ein Beispiel gegeben von dem Handy, das geladen ist. Si je te dis aujourd'hui, si, Wenn ich dir heute sage, si tu n'arrives pas à remplir à 100% ton wenn du dein Handy nicht zu 100% auflädst, tu vas rater beaucoup de choses. wirst du sehr viele Anrufe verpassen. Même ta vie sera en danger. Dein Leben wird in Gefahr sein. Mes frères, Meine Lieben. nous allons travailler, non? Wir werden doch arbeiten. Alléluia. Amen. Amen. Nous allons à l'école, n'est-ce Wir pas? gehen doch zur Arbeit, wir gehen doch zur Schule. Nous fréquentons beaucoup de milliers. Wir besuchen doch verschiedene Orte. Il y a des satanistes parmi nous. Und es gibt auch Satanisten. Il y a des gens qui sont sorciers parmi nous. Es gibt Hexen. Et aussi, ils ont leur puissance. Und auch sie haben ihre Macht. Alléluia. Amen. Souvenez-vous, je vous ai dit, il n'y a qu'une seule puissance. Erinnert euch daran, ich sagte, es gibt nur eine einzige Macht. Or, quand ils sont de l'autre côté, du côté du diable, et ils ne blaguent pas, Und diejenigen, die die Macht vom Feind benutzen, die machen gar keine Späße. quand on leur dit vous allez prier nu à minuit, Wenn ils man, vont sagt, être nus à minuit. wenn man sagt, ihr werdet die ganze Nacht beten, werden sie die ganze Nacht beten. Ils ne vont pas dire, pasteur, Dann werden sie nicht sagen, Pastor, ich J'ai habe oublié. so. Non, Nein, ils vont le faire. sie werden es tun. Imagine-toi, lui, il est rempli à 70%. Stell dir vor, er ist zu 70% aufgeladen, Dans leur force, hein, mit ihrer Macht natürlich, que le diable a volé chez Adam. die der Feind vom Adam geklaut hat. Il est sorcier. Er betreibt Hexerei. À 70% rempli. Und die Person ist zu 70% aufgeladen. Toi, tu viens avec Und du 20% kommst mit deinen de 20% puissance.
der macht. Qu'est-ce qui va se passer? Was wird denn dann Tu vas passieren? dire, au nom de Jésus, Wirst du dann sagen, im Namen Jesus, im Namen Jesus, il va te faire du mal. er wird dir Böses antun. Il va te gagner, Er wird dich besiegen, malgré ton Jésus. obwohl du diesen Jesus hast. Alléluia. Amen. Parce que toi, tu as 20%. Weil du hast nur die Lui, il a 20%. 70%. Er hat seine 70%. Il va te gagner. Er wird dich besiegen. Alléluia. Amen. On ne s'hasarde pas. Da macht man keine Späße drüber. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht mich einer? Bien aimé, il ne faut pas faire de la blague. Man sollte nicht spaßen. Quand on dit il faut être rempli à 100%. Wenn die sagen, wir sollen zu 100% erfüllt sein. Éphésiens dit Epheser sagt, la force qui agit en nous, die Macht, die in uns wirkt, maintenant qui va l'activer? wer wird denn diese Macht aktivieren? C'est Dieu. Gott. Quand tu as chargé ton handy, Wenn du dein Handy geladen hast, et tu vas l'allumer, non? das ist doch anschalten, oder nicht? Ok? De la même manière, quand nous sommes remplis, Genauso, wenn wir erfüllt sind vom Heiligen Geist. que fait Dieu? Was macht Gott? Dieu ne fait qu'activer. Einfach nur aktivieren. Quand Dieu active Wenn Gott es aktiviert, la puissance qui est en toi, also die Macht, die in dir ist, celui qui est rempli à 100% derjenige, der zu 100% aufgeladen sera war, plus fort que celui wird qui a natürlich viel 20%. stärker sein als derjenige, der nur 20% aufgeladen war. Oh, chez cet homme de Dieu, Dieu fait des grands miracles. Ah, dieser Diener Gottes, der Herr bewirkt so viele Wunder in ihm. Lui, il part dans des retraites. Er zieht sich zurück. Il prie beaucoup. Er betet viel. Il prend beaucoup de temps à la recherche de Dieu. Er nimmt sich wirklich die Zeit, um nach Gott zu suchen. Toi, tu pries quand tu veux. Du betest, wann es dir gefällt. D'ailleurs, ta Bible, tu la cherches que le dimanche. Deine Bibel suchst du sowieso nur sonntags. Et tu veux te dire que voilà, moi, je suis enfant de Dann Dieu. willst du dir sagen, ich bin ein Kind Gottes. Et quand il y a une séance de délivrance, tu veux venir. Und wenn dann ein Befreiungsgottesdienst ist, kommst du auch. On ne blague pas avec le diable. Man spaßt nicht mit dem Feind. Allez lire dans les Actes des Apôtres l'histoire des fils de Séphra. Vous allez In der comprendre. Apostelgeschichte erzählt die Bibel von den Brüdern aus Geba. Comment les démons les Da ont werdet fait. ihr verstehen, was mit den Dämonen passiert, also wie sie gegenüber den Dämonen reagiert haben. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit est là pour l'Église. Der Heilige Geist ist da für die Gemeinde. Mais bien aimé dans le Seigneur, Aber meine Lieben im Herrn, tu es appelé du bist berufen. de devenir ivre. Du bist berufen dazu, betrunken zu sein Les gens vont voir que tu es ivre. vom Heiligen Geist. Die Menschen werden sehen, dass du vom Heiligen Geist betrunken Tu bist. es ivre du Saint-Esprit. Dass du vom Heiligen Geist betrunken bist. Alléluia. Donc, parce que Ézéchiel dit que j'étais dans l'eau. Quand j'étais dans l'eau, l'eau montait au niveau des pieds. Hesekiel sagte, als ich im Wasser war, stieg das Wasser bis zu meinen Beinen. Alléluia. Amen. L'eau montait. Das Wasser stieg bis zu meinen Beinen. À un moment donné, l'eau commençait à me surpasser. Und bis zu einem bestimmten Zeitpunkt war das Wasser über mich. Et j'ai commencé à nager. Und ich fing dann an zu schwimmen. Et c'est ça la vie du chrétien. Und das ist das geistliche Leben. Il faut que le Saint-Esprit Der te Heilige déborde. Geist muss über dir sein. Alléluia. Amen. L'Éternel est mon Der berger. Herr ist mein Hirte. Il fait quoi? Was wird er machen? Je ne manquerai de rien. Es wird mir an nichts fehlen. Je vais te dire pour que tu comprennes vraiment ce que je suis en train de Damit dire. du wirklich verstehst, was ich meine. Ça, c'est David qui dit. Hein? Das ist David, Psaume der 20, Psaume 23. Das ist David, der das sagt. Psalm 23. Il dit. Vers 43. Termine, je vais terminer à quelle heure? Achso, bis ungefähr 50. Oh, j'ai un long Zeit. Ok. La Bible dit l'Éternel est mon Die berger. Bibel sagt, der Herr ist mein Hirte. Je ne manquerai de rien. Ihm wird es an nichts mangeln. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Er lässt mich in den grünen Tälern ausruhen Il me dirige auprès des eaux paisibles. und er führt mich zum angenehmen Wasser. Il restaure mon âme. Er restauriert meine Seele. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Und er bringt mich zur Gerechtigkeit aufgrund seines Namens. Alléluia. Amen. Il dit, quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la Er mort, sagt, selbst wenn ich das Tal des Todes überquere, je ne crains aucun mal. habe ich keine Angst. Alléluia. Amen. Car tu es avec moi. Denn du bist an meiner Seite. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Und dein Hirtenstab schenkt mir Sicherheit. Alléluia. Amen. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Du deckst für mich und vor den Augen meiner Feinde einen Tisch. Regardez maintenant. Tu oins ma tête. Du salbst meinen Kopf.
et ma coupe déborde. Und mein Kelch ist überfüllt. Vous comprenez? Versteht Tu ihr das? où est ma tête Du salbst mein Haupt et ma coupe und mein déborde. Kelch ist überfüllt. Alléluia. Amen. Bien aimé, oh, tu cherches l'onction. Du suchst nach der Salbung. Est-ce que ta coupe est débordée? Ist dein Kelch denn wirklich überfüllt? Est-ce que tu es chargé à 100%? Bist du denn zu 100% geladen von dem Heiligen Geist? Ou bien nous parlons des choses que nous ne comprenons pas? Oder reden wir einfach über Dinge, die wir nicht mal verstehen? Pour parler de Dieu avec assurance, Um über Gott reden zu können mit Sicherheit, il faut que ta tête soit ointe muss dein Haupt gesagt sein. et ta coupe doit Und déborder. dein Kelch muss überfüllt sein. Donc ça veut dire Das tu dois bedeutet, être rempli de la du musst puissance de Dieu du musst von dans der toute la Macht plénitude. Gottes erfüllt sein, und zwar vollkommen. Alléluia. Amen. Paul, l'apôtre Paul, Paulus, qui était arrivé à Corinthe. der in Korinth angekommen ist, Lisons les premiers versets du chapitre 19 Wir lesen die- de Actes des Apôtres. also wir lesen Apostelgeschichte Kapitel 19. 19, Vers 1. Regarde. Maman, s'il te plaît. Ich lese den Namen des Herrn. Während Apollos sich in Korinth aufhielt, reiste Paulus durch die Provinzen im Landesinneren. Schließlich kam er nach Ephesus, wo er eine Gruppe von Gläubigen vorfand. Habt ihr den Heiligen Geist empfangen, als ihr gläubig wurdet, fragte er. Nein, antworteten sie. Wir wissen gar nicht, was du damit meinst. Wir haben noch nicht einmal gehört, dass es einen Heiligen Geist gibt. Weiter. Worauf seid ihr denn getauft worden? Erkundigte er sich. Und sie erwiderten, auf die Taufe des Johannes. Paulus sagte, die Taufe des Johannes war eine Taufe der Umkehr zu Gott. Doch Johannes selbst hat die Menschen aufgefordert, an Jesus zu glauben, der, wie er sagte, nach ihm kommen würde. Sobald sie das hörten, ließen sie sich auf den Namen von Jesus, dem Herrn, taufen. Als Paulus ihnen danach die Hände auflegte, kam der Heilige Geist über sie und sie redeten in anderen Sprachen und weissagten. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Meine Lieben, je suis en train de dire, tu es peut-être né de nouveau, vielleicht bist du neugeboren, mais cela ne suffit pas. aber das reicht nicht aus. Parce que celui qui est né de nouveau Denn derjenige, der neugeboren ist, doit avoir le baptême du Saint-Esprit. sollte vom Heiligen Geist getauft sein. Quand tu es né de nouveau, Wenn du neu geboren bist, tu dois vivre ta Pentecôte. solltest du Pfingsten leben. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht mich da einer? Je dis, quand tu es né de nouveau, Wenn du neu geboren bist, tu dois faire la différence. solltest du dich doch unterscheiden. Tu ne peux pas rester le même. Du kannst nicht dieselbe Person sein. Ça devient même ennuyant, non? Das ist doch irgendwann mal langweilig, oder Nice. nicht? Alléluia. D'accord. Costly. Quand tu es né de nouveau, Wenn du neu geboren bist, mais bien aimé, tu dois expérimenter la bonté et la grâce de Dieu solltest du dann auch wirklich die Gnade und die Güte des Herrn erleben. à travers le Saint-Esprit. Durch den Heiligen Geist. La Bible dit dans Marc chapitre 16 verset Die 17, Bibel sagt in Markus Kapitel 16, Vers 17, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront crié en moi. das sind die Zeichen und Wunder, die diejenigen begleiten werden, die an meinem Namen geglaubt haben. Ils chasseront les démons. Sie werden die Dämonen vertreiben. Mais c'est lui qui a crié au Seigneur Jésus. Derjenige, der an Jesus glaubt, Mais doit chercher à être sollte versuchen, baptisé du Saint-Esprit. sollte möglichst vom Heiligen Geist getauft werden. Et c'est là où on verra la différence. Und das ist da, wo man den Unterschied erkennt. C'est là où tu commenceras à vivre le Das ist surnaturel. da, wo du das Übernatürliche erleben wirst. C'est lui qui est rempli du Saint-Esprit, c'est celui qui va vivre le surnaturel. Der vom Heiligen Geist erfüllt ist die Person, die auch Was? die Macht Gottes erleben wird. Parce qu'il va se passer quelque chose. Denn es wird etwas passieren. Dieu va descendre vers l'homme. Gott wird zu den Menschen hinunterkommen. L'homme va monter vers Dieu. Der Mensch wird zu Gott aufziehen. Comme Jésus-Christ, c'est lui le médiateur. Und da Jesus Christus der Vermittler ist, Avec le Saint-Esprit, gemeinsam mit dem Heiligen Geist, il va faire quoi? wird er was tun? Sie werden sich Il treffen. va faire croiser le désert. Es wird einen Verbindungspunkt geben. Le surnaturel et le naturel. Das Übernatürliche und das Natürliche. qui gagne? Und wer wird natürlich Vous savez gewinnen? qui gagne? Wisst ihr, wer wird? Mais c'est Dieu qui gagne, non? Gott natürlich. Et quand Dieu gagne, c'est le surnaturel qui Und gagne. wenn Gott gewinnt, gewinnt auch gleichzeitig das J'avais dit quelque Übernatürliche. part directement le serpent de Moïse devant le serpent des magiciens. Das ist praktisch so wie die Schlangen von Moses und die Schlangen der Magier. Hein? Donc les magiciens représentent l'homme pécheur. Die Magier repräsentieren der sündige Mensch. Et le serpent de Moïse, c'est le bâton Und die que Schlangen Moses repräsentieren den Stab des Herrn. Dieu lui a donné. Alléluia. Amen.
Et du coup, il est resté le serpent de Moïse qui le transforma de nouveau en bâton. Und dann blieb am Ende nur noch eine Schlange übrig, die Schlange Moses, die er dann wieder zu seinem Hirtenstab. C'est pourquoi Jésus-Christ dit, vous ne savez-vous pas que vous êtes des petits dieux. Deswegen sagt die Bibel, wisst ihr denn nicht, dass ihr kleine Götter seid? Alléluia. Amen. Soyez heureux si tu es rempli du Saint-Esprit. Sei froh, wenn du vom Heiligen Geist erfüllt bist. Parce qu'il y aura, le séjour de Dieu dans ta vie. Denn dann wird Gott praktisch sich in deinem Leben aufhalten. Bien-aimé, tu commenceras même à prophétiser sans la permission de Dieu. Du wirst anfangen zu prophezeien. Alléluia. Je suis malheureusement presque à la fin. Bien-aimé. Alléluia. Amen. Parce que très souvent les chrétiens, Sehr oft ist es bei Christen, nous attendons, oh la prophétie vient de Dieu. wir wollen immer nur die Prophezeiung haben, also direkt von Gott. Moi je prophétise parfois sans la permission de Dieu, tel que je suis. Ich prophezeie praktisch ohne die Erlaubnis Gottes. Vous allez me dire, mais qu'est-ce que tu nous dis encore? Was sagst du denn dann schon wieder? Alléluia. Amen. Vous savez pourquoi? Wisst ihr warum? L'esprit Der Geist, qui venait autrefois der damals chez les prophètes, zu den Propheten qui devaient dormir, kam, alléluia. Amen. Cet esprit maintenant vit en moi. Der Geist Gottes, der damals in den Propheten wirkte, ist derselbe Geist, der heute in mir. Cet esprit-là venait et partait. Dieser Geist damals kam und er ging wieder. Mais cet esprit a trouvé des mers chez moi. Aber dieser Geist lebt jetzt permanent in mir. La Bible dit, ton esprit témoigne à mon esprit que moi je suis enfant de Dieu. Die Bibel sagt, der Geist Gottes bezeugt in meinem Geist, dass ich ein Kind Gottes bin. Raison pour laquelle quand moi je parle, Das heißt, wenn ich spreche, Paul dit que ce que je dis, Paulus sagt das, was ich sage, c'est moi Paul qui le dit. Sage ich Paulus. Mais le Saint-Esprit n'est pas contre ça. Aber der Heilige Geist ist nicht dagegen. Alléluia. Amen. C'est Paul qui le dit. Paulus sagt es. Dans l'Ancien Testament, un prophète ne pouvait jamais donner son avis. Im Alten Testament konnte der Prophet nicht seine eigene Meinung stützen. Parce qu'il n'avait pas l'Esprit de Dieu. Denn er hatte nicht den Geist Gottes. L'Esprit de Dieu venait et repartait. Der Geist Gottes kam und ging wieder. Mais nous, dans le Nouveau Testament, aber wir jetzt im Neuen Testament, l'Esprit de Dieu habite en nous. Der Geist Gottes lebt in uns, permanent. Raison pour laquelle si tu es vraiment enfant de Dieu, das ist der Grund. Wenn du wirklich ein Kind Gottes bist, tu peux donner ton avis. Kannst du praktisch deine eigene Meinung geben. Et Dieu va honorer. Und Gott wird dein Wort ehren. Parce que tu es son enfant. Denn du bist sein Kind. Parce que tu es son serviteur. Weil du sein Diener bist oder seine Dienerin bist. Je peux dire, tu fais ça. On va voir si je ne suis pas serviteur de Dieu. Ich kann zum Beispiel Gott in Versuchung bringen und sagen, wenn das folgendermaßen soll jetzt geschehen und wir werden sehen, ob ich dann wirklich eine Dienerin des Herrn bin oder ein Diener des Herrn bin. Alléluia. Simplement parce que j'ai l'Esprit de Dieu. Der Herr wird mein Wort ehren, denn ich habe den Geist Gottes in mir. Parce que je suis rempli dans la plénitude. Weil ich vom Heiligen Geist überfüllt bin. Alléluia. Amen. Il y a un homme que j'aime beaucoup dans la Bible. Es gibt jemanden, den ich sehr liebe in der Bibel. Il s'appelle Moïse. Er heißt Moses. Moïse est allé à la montagne. Moses ist zum Berg gegangen. Pour recevoir les 10 commandements. Damit diese 10 Gebote bekommt. Vous savez, il a fait 40 jours et 40 nuits. Wisst ihr, was er gemacht hat? Er hat 40 Tage und 40 Nächte dort. À Sinaï. In Sinai. Quand il est rentré. Und als er zurückkam, vous savez ce qui s'est passé? Wisst ihr, was passiert ist? Le naturel à la rencontre avec le surnaturel. Das Natürliche ist dem Übernatürlichen begegnet. Qu'est-ce que j'avais dit? Was sagte ich? Qui gagne? Wer wird gewinnen? C'est Dieu. C'est Dieu qui gagne. Donc Moïse se vit revêtir du corps de Dieu. Das heißt, Moses konnte also erleben, wie sein Körper göttlicher wurde. De sorte quand il est rentré vers Und als er wieder zurückkam zu seinem Volk, tout le monde, alle Menschen dachten sich, hä? Personne ne voulait être avec Moïse. Keiner wollte mehr mit ihm was zu tun Mais tu n'es haben. plus comme nous. Du bist ja nicht mehr wie wir. La Bible dit, Die Bibel sagt, son visage rayonnait. sein Gesicht Son corps strahlte, brillait. sein Körper Il y avait strahlte. la gloire de Dieu. Die Herrlichkeit Gottes war über ihm. Vous comprenez? Versteht ihr, was ich meine? La gloire attire. Die Herrlichkeit Gottes zieht an. Alléluia. Amen. Ta vie n'attire pas parce que tu ne reflètes pas la gloire de Dieu. Warum zieht dein Leben Menschen nicht an? Weil du nicht die Herrlichkeit Gottes reflektierst. Tu dois être ivre. Du solltest vom Heiligen Geist betrunken sein. Alléluia. Ne sois pas à moitié rempli. Sei nicht nur zur Hälfte erfüllt. C'est la Pentecôte, bien-aimé. Denn es ist Pfingsten. Vois ta vie maintenant. Stell dir dein Leben jetzt vor. Est-ce qu'on peut se lever maintenant? Können wir aufstehen, bitte? Alléluia. Jésus, bien regarde-toi, comment tu es. Schau dich an, so wie du bist.
Pourquoi tu es ordinaire comme toute autre personne? Warum bist du so wie jede normale Person? Mais tu as une autre identité maintenant. Du hast jetzt eine ganz andere Identität. Tu es enfant de Du Dieu. bist doch jetzt ein Kind Gottes. La Pentecôte, c'est pour toi. Das Pfingsten ist doch für dich. Après avoir été né de nouveau, Nachdem man neu geboren ist, et tu dois maintenant vivre la vie remplie de Saint-Esprit. solltest du doch ein Leben führen, was vom Heiligen Geist geleitet ist. Nous allons prier. Wir werden beten. Est-ce qu'il n'y a pas une bonne chanson là qui peut nous accompagner? Alléluia, bitte. Jésus. Alléluia. Jésus. Saint-Esprit est là. Ta main me touche. Ta main me touche. Jésus. Ta main me touche. Jésus. Ton plan est là. Ta main me touche. Ta main me touche. Oh, ta main me touche. Ta puissance est là. Wenn du überzeugt bist, kannst du nach vorne kommen. Je vais prier pour toi. Si tu vois que tu n'es pas rempli de Saint-Esprit, Ich werde für dich beten, wenn du das Gefühl hast, dass du nicht wirklich überfüllt bist vom Heiligen Geist. ou bien tu as envie d'être rempli de Saint-Esprit, Oder wenn du vom Heiligen Geist wirklich überfüllt sein möchtest, je te dis avec humilité, passe devant. dann kannst du wirklich nach vorne kommen. Je vais prier pour toi. Und dann werde ich für dich beten. Alléluia. Alléluia, Jésus. Jesus. Je vais prier pour toi. Ich werde für dich beten. Nous avons lu l'apôtre Paul a prié pour les 12 personnes qui étaient à Corinthe. Wir haben gelesen, der Apostel Paulus hat für die 12 Menschen gebetet, die in Korinth waren. Ils ont été baptisés du baptême de la repentance de Jean-Baptiste. Sie wurden getauft durch die Umkehr von Johannes dem Täufer. Mais ils n'avaient jamais entendu parler du Saint-Esprit. Aber sie haben noch nie vom Heiligen Geist gehört. Mais ce jour-là, Aber an diesem Tag ils ont cru. haben sie geglaubt. Et la Bible dit que l'apôtre Paul a prié pour eux. Die Bibel sagt, der Apostel Paulus hat für sie gebetet. Et il y a eu des manifestations. Und es gab, die Macht des Herrn hat sich manifestiert. Ils ont même prophétisé. Und dann fingen sie sogar an zu prophezeien. Je vais prier. Ich werde beten. Je t'attends encore parce que je vais prier maintenant. Ich warte noch auf dich. Ich möchte ihn nämlich jetzt gleich beten. Alléluia. Je t'attends ici devant, je t'attends, je vais prier. Ich warte auf diejenigen, die noch weiter nach vorne kommen möchten. N'hésite pas, je vais prier pour toi. Tu es en train de poser des questions. Du stellst dir vielleicht Fragen. Je vais prier pour toi. Ich werde für dich beten. Approche, approche, je vais prier pour toi. Komm nach vorne und ich werde für dich beten. Dieu te puissant, Dieu de gloire. Allmächtiger Gott,
Seigneur, avec le pouvoir et l'autorité que tu m'as accordé. Vater, mit der Macht und mit der Autorität, die du mir gegeben En hast, souvenir de la Pentecôte, erinnere ich mich an den je Pfingsten. suis en train, Seigneur, de libérer ta puissance maintenant. Und ich lasse jetzt deine Macht frei. Seigneur, je prie. Vater, ich bete. Seigneur, Vater, remplis ton fils de ton esprit maintenant. erfülle deinen Sohn mit deinem Geist. Remplis de ta puissance, Papa. Erfülle ihn mit deinem Geist. Seigneur, je dégage une puissance qui vient de toi, Jésus-Christ. Vater, ich lasse jetzt eine Macht frei, die von dir kommt, Jesus Christus. La puissance qui transforme la vie. Deine Macht, die das Leben der Menschen verändert. La puissance qui délivre Die Macht, die befreit. du mal, au nom de Jésus. Seigneur, agis. Herr, wirke. Manifeste-toi. Manifestiere. Manifeste-toi, Jésus. Manifestiere. Manifeste ta puissance. Manifestiere deine Macht. Oh, la puissance. Die Macht Gottes. Oh, le feu de Dieu. Das Feuer Oh, Gottes. le feu de Das Dieu. Feuer Gottes. Détruis tout ce qui n'est pas de toi au nom Möge de Jésus. alles zerstören, was nicht von dir ist. Seigneur, commence à remplir ces corps Vater, beginne zu wirken und de erfülle fruits du diesen Körper Saint-Esprit. mit den Früchten des De la Heiligen Geistes. puissance d'en haut. Und mit der In Macht the Gottes. name of Jesus In Christ. den Namen Jesus Au Christus. nom de Jésus. Im Namen Seigneur, je Jesus suis en Christus. train d'implorer ta puissance. Vater, ich bete um Au deine nom de Macht. Jésus. Im Namen Jesus Seigneur, Christus. Herr, que le surnaturel dass das puisse Übernatürliche, vaincre sur le naturel dans ce das corps. Natürliche Au nom de besiegt. Jésus. Im Namen Seigneur, Jesus qu'il y ait Christus. puissance qui vient de toi. Vater, die Au nom Macht, de die von Jésus. dir kommt. Seigneur, manifeste-toi. Herr, manifestiere deine Macht. Seigneur, que toutes choses dans sa vie changent. Herr, dass alles in seinem Je Leben suis sich en train verändert. d'appeler l'excellence dans sa vie. Ich bringe jetzt den Seigneur, Samen tout ce qui Gottes est in seinem échec Leben. tombe. Alles, was als Misserfolg gilt, möge fallen. Seigneur, tout ce qui est défaite tombe. Alles, was defekt ist, möge Tout fallen. ce qui sont blocages ou freinages Alles, was eine tombe. Blockade ist, möge fallen. Seigneur, tout ce qui est lien, tout ce qui peut être les ténèbres tombe. Alles, was nicht von dir kommt, alles, was von der Finsternis Seigneur, il kommt. a le droit de Komm, bénéficier möge de ta fallen. grâce. Denn Herr, er hat Recht darauf zu benefizieren von deiner Macht. Tous les droits qui sont réservés aux enfants de Dieu sont aussi ses droits. Denn Au nom alle de Rechte, die für die Kinder Gottes gelten, gelten auch für ihn. tout ce qui est stagnation dans la vie chrétienne puisse tomber au nom de Jésus. Alle Stagnationen in seinem Leben, in seinem geistlichen Leben mögen fallen. Reçois la grâce, Seigneur. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Madame la bénisse, Seigneur. Au nom de Jésus. Alléluia. Maintenant, nous allons prier. Wir werden beten. Nous allons prier maintenant pour la manifestation du Wir Saint-Esprit. werden beten für die Offenbarung des Heiligen Geistes. Bien-aimés, rentrez dans vos places. Alléluia. Ihr Dieu vous könnt, bénisse. ihr könnt, On va prier. Nous lèvons les mains, nous allons prier wir maintenant. werden unsere Hände erheben und wir werden beten. Bien-aimés, participe là aussi. Ich möchte wirklich, dass du teilnimmst, da wo du bist. Nous allons invoquer Und wir werden beten le Seigneur. zu dem Herrn. Nous sommes dans la Pentecôte. Wir sind im Pfingsten. Bien-aimés, Meine Lieben, tu dois vivre un renouvellement wir d'intelligence. sollten wirklich die Erneuerung unseres Verstandes erleben. Ta vie va changer. Dein Leben soll sich verändern. Quand tu vas dehors, Wenn du dann diesen Ort verlässt, les gens doivent te voir autrement. werden die Menschen dich ganz anders sehen. L'onction attire. Die Salbung zieht an. Tu vas attirer d'autres Du personnes. wirst andere Menschen anziehen. Rien que parce que le Seigneur va faire dans ta vie. Durch das, was der Herr in deinem Leben bewirken wird. Tu demandes la grâce de Dieu. Nous prions maintenant. Wir beten jetzt um die Gnade des Herrn im Namen Jesus. Seigneur, je suis en train de prier. Mächtiger Vater, ich bete Je im suis en Namen train de Jesus demander ta Christus, puissance. dass deine Macht in Agir. meinem Leben wirkt, mächtiger Active ta Vater. puissance Dass dein Geist in dans la mir vie de wirkt, tes im Namen enfants. Jesus Christus. Active ta Mächtiger puissance. Vater, ich weiß, dass Active du ta bist, puissance. mächtiger Vater. Active ta Offenbar puissance. deine Macht in Oh, uns, dans la im vie Namen de Jesus tes enfants. Offenbar Active dich la im puissance Leben qui est là. von jedem Einzelnen von uns. En nous, Offenbar Seigneur. dich in meinem Leben im Namen Manifeste-toi, Jesus Jésus. Christus. Mächtiger Vater, wenn ich Manifeste-toi. diesen Ort verlasse, Manifeste-toi, möchte ich, Jésus. dass deine Manifeste-toi, Freiheit Jésus. Ich möchte, dass deine neue Salbung, dass ein Puissance neuer encore. Wind weht im Au nom de Geist, Jésus. in allen Domänen meines Lebens, in dieser Gemeinde. Père, toi, tu dass agis. der Heilige Geist wirkt, so wie nie Le zuvor. Fils agit Dass aussi. dein Heiliger Geist Au nom de alle Jésus. Grenzen überschreitet. Dass der Heilige Geist mehr tut als das, was wir uns erwartet haben, Herr. Im Namen Jesus Christus. Dein Geist möge wirken. Dein Geist möge uns berühren. Im Namen Jesus Christus. Seigneur, que les choses changent Herr, dass die Situationen sich verändern. dans cette église, Papa. In dieser Gemeinde. Seigneur, montre-toi dans cette église. Vater, offenbare dich in dieser Gemeinde. Que tu aimes Maranatha. Denn du liebst Maranatha. Que tu aimes, Seigneur, Maranatha. Du liebst Maranatha. Seigneur, qui est renouvellement d'intelligence. Erneuere unseren Verstand hier. Délivre beaucoup, Seigneur. Befreie De l'esprit de peur. von dem Geist der Angst. De l'esprit de la servitude. Befreie uns von dem Geist der Zurückhaltung. Alléluia. Seigneur, manifeste-toi. Vater, offenbare dich. De la sorcellerie. Que la sorcellerie quitte tes enfants, Seigneur. Und überall da, wo Hexerei, wo Werke des Feindes ist, dass diese Werke nicht mehr widerstehen können. Là où il y a des freinages et des blocages. Que Da, cela wo tombe. Hindernisse
sind, diese mögen fallen im Namen Jesus Christus. Parce que Seigneur, Jésus, tu es Seigneur en ces. Denn Jesus Christus, du bist der Herr in dieser Gemeinde. Libère tes enfants. Befreie deine Kinder. Rends-les libres à proclamer ton évangile. Befreie sie, so dass sie in der Lage sind, dein Evangelium zu verkünden. Nous restons calmes. Wir bewahren Ruhe. Père tendre, Père d'amour, Vater der Liebe, je bénis ton nom. ich segne deinen Namen. Merci de nous avoir accordé ces temps. Danke, dass du uns diese Zeit gegeben hast. Merci de nous avoir fait du bien avec ton Esprit Saint. Danke, dass du uns gut getan hast mit deinem Heiligen Geist. Seigneur, que cette journée soit marquée dans nos cœurs. Dass dieser Tag in unseren Herzen eingraviert ist. Seigneur, que nous expérimentons maintenant ta grâce. Dass wir deine Gnade erleben. Partout où nous serons. Überall, wo wir sein werden. Que tu te manifestes, Papa. Dass du dich offenbarst. En puissance et en parole. In deinem Wort und in deiner Macht. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Bénis-nous, Seigneur. Segne uns, Herr. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Der Herr möge euch segnen. Amen. Wurden wir von dem Diener Gottes gesegnet? Amen. Dann möchte ich einmal, dass wir laut nochmal für das Wort machen. außer die, dass unser Pastor in Kinshasa ist, also in Afrika ist, wie er auch schon letzten Sonntag bekannt gegeben hat. Er lässt euch wirklich grüßen und er hat uns einen tollen Pfingstsonntag gewünscht und ich denke, wir sollten ihn wirklich unterstützen mit unseren Gebeten. Amen. Amen. Und auch die Frau vom Pastor ist verreist, sie kommt jedoch morgen zurück, morgen Abend ist sie wieder da. Sie war in Paris, da war eine Veranstaltung der Diener Gottes, abgesehen davon war ihre Schwester auch sehr krank
in Paris und dann hat es ganz gut gepasst, dass sie dort auch zu Besuch war. Amen. Amen. Des Weiteren haben wir am Mittwoch unsere Fürbitte zu der ganz normalen Zeit von 18 Uhr bis 19:30 Uhr. Seid herzlich alle eingeladen. Und am Freitag 19 Uhr bis 21 Uhr haben wir unseren Befreiungsgottesdienst. Ansonsten haben sich unsere Termine, unsere Pläne für diese Woche nicht geändert. Seid herzlich willkommen. Mittwoch Fürbitte, dass wir wirklich wissen, dass wir fasten sollen, dass wir hier in die Gemeinde kommen zur Fürbitte 18 bis 19:30 Uhr, dass wir das nicht vergessen. Ansonsten bitte ich uns auch, aufzustehen. Wir werden unser Endgebet sprechen. Ich bitte einmal Papa Bento, seine Stimme zu erheben und dem Herrn zu danken für den heutigen Gottesdienst und unsere Rückwege in den Händen Gottes zu übergeben. Père de gloire, nous te rendons grâce, nous te remercions. Herr der Herrlichkeit, wir danken dir. Vraiment, papa, nous n'avons rien d'extraordinaire à te dire. Tu sais la profondeur de notre cœur. Vater, wir können dir nichts sagen, was du nicht weißt, denn du kennst die Tiefen unseres Herzens. Nous te disons merci, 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 parce que tu es avec nous et tu seras avec nous. Wir danken dir, denn du bist mit uns und du wirst auch für immer mit uns bleiben. Papa, merci pour na kotondisa biso na molimo na yo mosantu. Danke dafür, dass du uns mit deinem Heiligen Geist erfüllt hast. Soki molimo mosantu ayaki te mbele totikaki lokola bato nyonso ya mokili. Wäre der Heilige Geist nicht über uns gekommen, wären wir so wie der Rest der Welt. Bato ya mokili bamonaki ndenge bayekoli bapostolo bakomaki différent yango babengaki bango bachrétien. Die Menschen haben gemerkt, dass die Jünger sich verändert haben und immer wurden so wie Jesus. Darum hat man ihnen diesen Namen als Christ gegeben. Bamonaki bobele bango ndenge bakendaka na église ba dimanche nyonso te mais bamonaki ndenge babongonaki mpe ndenge yango lelo nzambe nakosenga na yo mpe naza na kondima oyo akutami awa mwana moke mokolo. Vater, ich glaube daran und ich bete zu dir, dass jeder, der in diesem Ort ist, seien es Erwachsene oder auch Kinder, akoma chrétien penza ya solo. dass wir wirklich wahrhaftige Christen sind. Kozala chrétien ezali bobele oyo moto azoloba te ezali oyo moto azosala. Ein Christ zu sein zeigt sich nicht nur in dem, was wir sagen, sondern vielmehr in dem, was wir tun. Yawe soki moto abimi na balaba alobi nazali militaire mais aza koexercer mosala ya militaire te bakondima te aza Wenn militaire. jemand auf die Straße geht und sagt, ich bin ein Militär und er benimmt sich aber nicht so, dann wird man ihm auch nicht glauben. Kololatisa biso na molato ya etumba Vater, tondisa darum musst du biso uns ausrüsten, mit deinem Heiligen Geist erfüllen, tosala oyo bachrétien basengeli kosala. sodass wir das tun, was Christen tun sollten. Nzambe merci Vater, danke. na nkombo na Yesu Kristo. Im Namen Jesus Christus. Papa kozanga bakristo molimo mosantu eza lokola moto aza na appareil mais azangi électricité. Vater, wenn wir als Christen nicht den Heiligen Geist haben, ist es so, als ob man ein Gerät hat ohne Strom. Eza lokola moto aza na voiture eza na batterie te eza na essence te. Das ist wie ein Auto ohne Benzin. Papa tondisa biso na moto wana po topela. Erfülle uns mit deinem Feuer, dass wir wirklich wie Feuerflammen Ntango brennen. tokobima même oyo ayaki ye moko mwasi na ye acomprendre amona eloko ya sika. Wenn wir zurückgehen, selbst die Familienmitglieder mögen bemerken, dass etwas Neues in unserem Leben geschehen ist. Même papa na mama bayaki te mais bamona mwana na biso aza kusu atondi eloko moko boye. Eltern sollen bemerken, dass ihre Kinder sich verändert haben im positiven Sinne. Nzambe na nkombo na Yesu Kristo. Im Namen Jesus Christus. Oyaki na biso Du malamu. bist mit uns gut hingekommen. Papa nakotelemela molimo nyonso ekoki kozela biso na libanda to aparti ya église. Ich widerstehe gegen alle Geister, die auf uns warten, die wirklich lauern, um uns Böses anzutun, Mpona koempêche biso um uns zu verhindern. kolo oyo tozwi etikala Also das, was wir permanent bekommen haben heute, von dir möge auch bleiben für immer. nyonso mpo na lokumu na yo yawe Denn das nzambe ist alles für deine Ehre. batela libota na yo Bewahre deine Gemeinde. nzambe lokola mpe lelo elobami ete yo ozalaki kobene besoin ya peuple ebele te ata moke oyo tozali me tozali mbiki. Du hast heute zu uns gesprochen, dass du nicht
unbedingt eine große Volksmenge brauchst. Du brauchst einfach Menschen, die bereitwillig sind. Merci Nzambe. Danke, Herr, für dein Wort. Comme ça, nous sommes malamu na bandako. Vater, ich segne unsere Rückwege, Toleka to fete fete oyo malamu dass wir dieses christliche Fest na kombo na Yesu verbringen. Christ. Im Namen Jesus. Ba oyo pe bayaki te Nzambe Und alle, die heute nicht kommen konnten, kanisela bango. denke Bala daran, sima bazala na biso dass awa. sie nächstes Mal gemeinsam mit uns hier sind. Kolo na kombo na Yesu na Im Namen tikeli yo Jesus Christus. mabonza oyo totie na bapanie wana. Ich übergebe dir diese Opfergaben. Purifie pe misala na biso Nzambe. Reinige dieses Geld, was hier drin ist. Bible ebisi biso oyo apesaka ye nde akozwaka. Die Bibel sagt, derjenige, der gibt, der wird empfangen. Esengo eza na kopesa kasi na kozwa kaka Die te. Freude liegt auch in dem Geben und nicht nur an dem Empfangen. Pesa biso motema ya kopesa oyo ebongi ya kitoko eno bareste. Gebe uns das Herz zum Geben. Nzambe kangola biso na banidrixlon. Vater, befreie uns auch von der Armut. Banidrixlon na bomoya bana na Nzambe te. In dem Leben der Kinder Gottes hat Armut nichts zu suchen. Bambongo oyo ezalaki condamné na monde de ténèbres ezwa délivrance. Und alle Gelder, die beschmutzt wurden von dem Feind, mögen befreit werden im Namen Jesus Christus. Tozala bato oyo tobungisaka bambongo te na banzela. Dass wir nicht Menschen sind, die ständig Geld verlieren. Na bakonte na biso mbongo etonda Nzambe. Dass du uns segnest mit Reichtum. Po tosunga bato bazozala. Damit wir auch Menschen helfen können, die nicht viel haben. Pe tosunga mosala na yo Und Nzambe. damit wir dein Werk auch voranbringen können. Nzambe na bondeli yo. Herr, ich bitte zu dir. Pambola pasteur Theo Segne Nzambe. den Pastor Theo. Atie essence na ye atiki ntango na ye mokonzi. Er hat wirklich seine Zeit hier investiert. Alesi biso na bilei ya molimo Er Nzambe. hat uns die geistliche Nahrung gegeben. O Nzambe ekanisela ye. Vater, denke an ihn. Tondisa ye na surnaturel Nzambe. Erfülle ihn mit deinem Übernatürlichen. Tomona bikamwa Dass wir wirklich Wunder erleben. pe anova eningana. Und damit Hannover in Bewegung. Pe na Madagascar bayeba ete Und Nzambe auch in asola. Madagaskar mögen sie erfahren, dass er wirklich dein Diener ist. Nzambe azaka na Afrique te. Der Herr ist nicht nur in Afrika. Aza koutilize bato Der nyonso Herr benutzt jeden Menschen. oyo bazolinga ye. Jeder Mensch, der ihn liebt. Pe baza kotia ntango mpona koluka ye. Jeder Mensch, der wirklich nach ihm sucht. Nzambe merci. Danke, Vater. Kimia na mabota na biso. Frieden in unseren Na Familien. kombo na Yesu Im Christ. Namen Jesus. Merci. Alle gemeinsam sagen wir Danke, Jesus Christus. Amen. Amen.